Obrigadu barak ba loron ohin. Iha tinan ida-ne'e, tinan 2025, ita sei komemora tinan 50 ba ezisténsia FALINTIL nian. Hanesan Ministru ba Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, hakarak hato'o mensajen ba públiku, ba povu tomak, espesialmente ba Forsas Armadas timoroan sira iha tempu ne'ebá. La haluha mós agradese ba membru Komité Sentrál FRETILIN tomak ne'ebé mai ho polítika iha tempu ne'ebá ko'alia kona-ba mate ka moris ukun rasik an. Ho nune'e, timoroan sira ne'ebé iha tempu ne'ebá hanesan Forsas Armadas iha tempu Ezérsitu Portugés ninian, hili mós dalan hodi hanoin katak nu'udar timoroan sira tenke fó apoiu ba lideransa sira ne'ebé ho polítika di'ak, atu nune'e bele liberta sira-nia rain no sira-nia povu iha tempu ne'ebá. Hanesan ministru hakarak sauda sira ne'ebé mak iha tempu ne'ebá deklara deside hodi adere ba polítika ne'ebé trasadu hosi Komité Sentrál FRETILIN ho palavra de orden, mate ka moris ukun rasik an. I la kleur tan ita sei komemora ba dala 50 ezisténsia istóriku ida-ne'e. Ba povu tomak, ninia oan sira ne'ebé iha tempu ne'ebá deside sira-nia an hodi tama iha fileira FALINTIL ka Forças Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste. Hakarak mós aproveita oportunidade ne'e hodi kongratula líder sira, Komandante Supremo das Forças Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste, FALINTIL, ida Francisco Xavier do Amaral, rua Nicolau dos Reis Lobato, tolu Kay Rala Xanana Gusmão. Iha Konferénsia Nasionál 81 ne'ebé eleitu hanesan Komisáriu Polítiku Nasionál no Komandante em Xefe das FALINTIL. Ho hanoin istória ida-ne'e maka atu hato'o hanesan reflesaun ki'ik ida ba ita hotu-hotu, molok ita tama ba komemorasaun espesiál iha dia 20 de agostu, hakarak anúnsiu ba públiku, liuliu ba foin-sa'e sira. Atu aproveita mós oportunidade ida-ne'e atu konvida ita hotu, mai ita hotu hamutuk hodi halo reflesaun ba pasadu moruk ne'ebé mak ita-nia inan, aman no avó sira hasoru iha tempu ne'ebá. Hodi fó hela mai ita nasaun ne'ebé ki'ik, ohin loron hanesan mós nasaun sira seluk iha mundu rai-klaran. Atu apela ba foin-sa'e sira hotu atu respeita ita-nia lideransa sira, ita-nia aman, avó sira ne'ebé iha tempu ne'ebá difisil. Sira la hatene katak konseitu ukun rasik an ne'e modelu kuadradu ka triángulu. Maibé sira mai ona ho espíritu ida katak ukun rasik an mak dalan ne'ebé loos liu, tanba iha nasaun hotu-hotu sira ezije direitu ida-ne'e. Tanba ne'e husu, lalika uza média hodi insulta ita-nia líder sira. Ha'u hanoin la'ós tempu atu insulta, maibé tempu atu halo reflesaun ba pasajen ne'ebé sira liu ona husik hela mai ita, repúblika ida-ne'e. Atu banati tuir la signifika tuir buat ne'ebé mak sala hotu uluk sira halo, maibé atu halo dezenvolvimentu ne'ebé di'ak, presiza halo reflesaun ba kotuk. Tanba liuhosi pasajen moruk ida-ne'e mak ohin Timor-Leste hetan independénsia. Husu ba intelektuál sira atu labele halo atake pesoál. Líder sira la perfeitu. Hahú hosi sira ne'ebé hahú iha 74, 75, hodi mai to'o 99, liuhosi desizaun povu ninian lori independénsia mai Timor-Leste. Sira hotu-hotu la perfeitu nu'udar ema. Maibé ita mós nu'udar ema intelektuál ka matenek, atu aprende hosi sira-nia sala sira. Ho nune'e de'it mak ita bele iha vizaun di'ak atu lori nasaun ne'e iha futuru di'ak liu. Tenke agradese. No ita hotu tenke basa liman ba sira ne'ebé uluk halo. Biar difisil, biar la iha kondisoens hanesan agora, maibé sira konsege liuhosi dalan naruk ida-ne'e, mai konfirma iha dia 30 de agosto 99, ita hotu-hotu no povu tomak hamriik hodi hili ukun rasik an, liuhusi orientasaun no polítika ne'ebé iha tempu ne'ebá sira deside, tanba ne'e ita hotu-hotu ninia respeitu ba sira. Liuliu foin-sa'e sira atu rona, rona barak, no aprende barak, sei di'ak liu duké ita ko'alia barak, insultu barak, maibé la aprende nein buat ida. Aban-bainrua ita sei rai hela tan problema barak ba ita-nia nasaun ne'ebé ita foin harii ho raan, ho ruin, ho isin, ho matan-been, ho faluk, ho kiak. Husu ba hotu-hotu atu aprende nafatin, halo reflesaun ba kotuk la signifika atu fila ba kotuk. Halo reflesaun ba kotuk atu hanoin, hamriik metin, hakat ba oin, ho kakutak malirin, ho kapasidade intelektuál ne'ebé iha, hodi dezenvolve ita-nia nasaun ho ita-nia povu. Hakarak mós aproveita oportunidade ida-ne'e hodi agradese ba F-FDTL ka FALINTIL-F-FDTL. Tau hela iha ne'ebá F-FDTL. Signifika instituisaun ne'ebé agora daudaun ita-boot sira iha ba, ne'e mai hosi pasajen moruk. Tanba ita hatene katak foin-sa'e sira mós lobulobuk ba iha instituisaun F-FDTL. Ami hatene katak ita-boot sira hotu-hotu ba kumpre doutrina militár ne'ebé tuir regra iha no iha mundu iha. Maibé, husu nu'udar timoroan atu halo reflesaun ba pasajen ida-ne'e. Tanba sira ne'ebé momentu liuhusi pasajen moruk ne'e, agora daudaun sira katuas hotu ona. Timor-Leste iha ita-boot sira-nia liman. Sei sai responsabilidade i liuliu defeza no seguransa. Para ida-ne'e atu akontese, no ho espíritu nasionalizmu no patriotizmu ne'ebé mak iha no metin, ita tenke aprende barak hosi pasadu no reafirma ita-nia prezente. Hakat ba oin ho kapasidade intelektuál no projeta Timor-Leste ida ne'ebé di'ak no justu iha mundu rai-klaran. Hodi Ministériu Asuntu Kombatente da Libertasaun Nasionál nia naran, hodi mós kombatente sira hotu nia naran, ka veteranu sira, hato'o ami-nia parabéns ba komemorasaun tinan 50 ezisténsia Forças Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste, FALINTIL. Parabéns, parabéns, parabéns. Viva os gloriosos FALINTIL!